Kapa haka, inanahi me ākuanei. Whakatakinga Ahakoa i te tamitanga o Aotearoa mai i ngā tauiwi, kua whakaharatau tonu te mahi whakangahau haka me ōna tikanga kei ngā motu o Aotearoa nei. Ko te matatuhi nei me ata titiro ki ngā kōrero o runga ngā pūrākau i roto i ngā mahi whakangahau kapa haka, ka te kohinga ngā āhuatanga o aua mahi kapa haka nō tua whakarere tae noa ki konei. Ko te tīmatanga. Ko te mahi whakangahau haka i puta mai i ngā atua. Ko tētahi atua i tautoko te mahi ngahau haka hei putana, arā, ko Tamanui-te-rā. Nā te moe a Tamanui-te-rā ki a Hine-raumati, ka puta a Tāne-rore, arā, ko Tāne-rore i tuku iho te haka tuatahi. Ko te haka a Tāne-rore he tohu mō te tae mai a Hine-raumati. Koia, ko te haka a Tāne-rore ka puta ki te pae i te wā o raumati. Koia he tohu mō te wāhanga o te tau me te tauira mō ngā kaihaka wiriwiri. Nō tua whakarere, e kī ana te kōrero a McLean rāua ko Oldbow i ngā wā tawhito i taea e te tangata ki te kite i te mahi haka i waenganui o te mahi whaikōrero, i reira ko te whaikōrero i whakapito te mahi kapa haka i tāpiritia ana ngā waiata, ngā ruri, ngā hitori me ngā kōrero nō ngā pūrākau hoki ki tōna whaikōrero. Ko te tū momo mātauranga me ngā pūrākau hoki i waenganui i te whaikōrero o te kaiwhaikōrero, he momo haere o te kaiwhaikōrero ki te horohē tōna whakapapa kia whakaatu ia ki ngā tangata e kore mōhio ko wai ia, tēhea tōna awa, nō hea tōna maunga, me ōna tipuna rongonui me ērā momo, me ērā momo. Ko aua mea e piri ana i te kaiwhaikōrero ki te mana whenua. Anei te kōrero a Smith, 2014, nō tōna pukapuka Kapa Haka Māori Performing Arts, arā, i mahia i te kaiwhaikōrero i ngā tauamea i roto i te mahi kapa haka. He kōrero anō a Smith, i te wā ka tū te kaiwhaikōrero ki te kōrero i mahia ia te mauri ki te whakapakari i tana tū me tana horohea o tana whakaaro. Koia ko tēnei te taua me i kite i te mahi kapa haka. Kua tautoko a Tā Timoti Karetu ki te kōrero a McLean rāua ko Orbell, arā, nā te kī a Karetu, ko te kaihaka e whakapito ana te mauri hei mahia tana wairua me tana whakaaro hoki kia pū ai te i tōna ngahau. Kapa haka me te whaikōrero. Tapiritia ki te kōrero i āpiti ngā pūrākau ki te whakapakari i taumata o rātou tū whaikōrero. Nō ngā rātou kaha mōhio e pā ana ki ngā mātauranga tawhito, pēnei ngā mātauranga i runga te kaupapa nei, he raranga, he whakataukī, he whakapapa ara, nā te mahi o aua mea e te kaiwhaikōrero, ka whakatō te kākano harikohu ki ngā ngākau o te kaiwhakarongo. Koia he tauira o te pukenga o te kaihaka hei te hōputia o ngā kaimatakitaki. Tētahi atu kōrero Tētahi atu kōrero a Smith, ko te mahi o te kapa haka i ngā wā o mua hei te makutu to hoariri nā te mahi a te konohi me te tinana hoki, kia whakatō te āwangawanga i ki te hinengaro o te hoariri. I mea anō i puta mai a te haka ara hei te whakakau te āhuatanga o te kai pakanga ki te hōkeka, koia he mahi o te tangata whiti nā rātou kaha nekeneke haere. Waiata ā-ringa. O tēnei wā, ko te mahi toi ngahau Māori, He rite tonu te uaratanga ki te wā tawhito, engari i tapiritia ngā mea hou mai o tēnei wā. He tauira nei ko te whakahoutanga o ngā tūmomo waiata, arā, ko tētahi momo waiata hou, ko te waiata ā-ringa. Ko te waiata ā-ringa i puta nā te ringaringa o Ngata i te wā ka whakamāoritia ia mai ngā waiata rongonui a te Pākehā, kātahi i tāpiritia ia ngā mahi ā-ringa ki ngā waiata rā. Ko te āhuatanga o te waiata ā-ringa ka puta nā te whakamoemoe o ngā waiata nō ngā motu o a Te Moana-nui-a-Kiwa me ngā rangiwainene a te Pākehā, me te mahia o ētahi taonga whakatangitangi hoki. Hoi anō, ko te waiata ā-ringa e mahia ngā pūrākau i roto i tōna waiata. Mō te wā roa, ko te waiata ā-ringa he tētahi wāhanga o te whakataetae kapa haka. O muri nei, ko te whakataetae kapa haka he wāhi pai ki te horohia ngā whakaaro e pā ana ki ngā take e rewa mai i te hitori me ngā pūrākau me ngā take o ngā whenua tāhae me ngā taketake o te iwi Māori o te motu nei o tēnei wā. He tauira o tētahi kapa o te iti kahurangi e pīrangi ki te whakaatu i a rātou take e pā ana ki te tāhae whenua mō ngā kararehe kau noa iho. Ko te hiahia o te kaitito a Brad Toterewa, Totorewa mō tana waiata, he kau kāwana. Hei te whakamārama ūmere ki ngā tangata e pā ana ki te raupatu o ngā whenua Tainui me Waikato, Waikato hoki, mai i te ringaringa o te Karauna. E kī ana te rangahau i roto i te i te matatuhi o ngā hua tāne rore, the benefits of kapa haka, arā, nō te kapa haka ka whakapakari te, te hua akoranga hei te kura. Ahakoa te mātauranga mō te paingeatanga o te mahi kapa haka, ā, he iti o ngā hohenga e puta ana ki te whakamahi o aua whakapae o te kapa haka. Mutunga, hei te mutunga, i ngā wā o mua ko te toi ngahau Māori e kōrero e pā ana ki te hemotanga o ngā mātauranga Māori, i maha o ngā pukenga o te kaihaka e hono ki te kaiwhaikōrero ki te whakanikoniko tana tū whaikōrero. O tēnei wā, ko te mahi kapa haka he pai ki te whaka Ako ngā tangata e pā ana ki ngā maha ngā hē e rewa ana nā te Kawanatanga me te Karauna hoki. Hei te wā anamata, me mahi e ngā tangata katoa o te motu nei a te kapa haka kia kia kaha honotia ana ki te mauri, pēnei te kōrero a Karetu. Tihei mauri ora! Anei ngā tohutoro mai i te Māori Television, McLean and Orbell, ngā hua o Tāne Rore, Pāparata Goodwell, The Performing Arts Narrative and Te Kapa Haka Māori Performing Arts. Kia ora!